Ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa kambi ya Broad Based mũsyĩnĩ wa Naivasha kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũyũ ũnavingũie ĩvuso kwa President William Ruto kũthingĩlĩĩla kambi yake no nginya masinde ũsakũani wa mwaka twathi. Ũsakũani ũla atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka maendee kũthingĩlĩĩla kana nĩmekũmwĩnũkya President Ruto. Atumĩte ndũũ na malembeta ala manakwataa mbau Raila Odinga ĩtina wa kwasya ũatĩĩi ĩlembetanĩ yĩla yamũkwatie mbau ũsakũaninĩ mũvĩtu ya Mount Kenya. Amwe ma anyanya make ĩlembetanĩ yĩu ya kĩĩmanĩ manamũthamie President Ruto kyumwanĩ kĩĩ, kĩla ũendeeye kũmwĩkĩsya ndeto President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa kĩla ũnawetie ta we ũkũnenga ngalĩko ya ũlei mbesa sya kambeini, aimũweta ta waemiwe nĩ wĩa ĩla waĩ President. Kũu Ruto ayambĩĩsya mũvango wa ndoto ya Beyond Vision 2030 wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya sektanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mũlei Mũlinge nĩwatũmbanĩsye livoti. President William Ruto atongoesye ũkalĩko wa kyama kya UDA nake Oburu Odinga atongoesye ũkalĩko wa kyama kya ODM. Kambi sya syama ilĩ na kĩmasenzemu mũsyĩnĩ wa Naivasha kwa mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo kyumwanĩ kĩĩ kwĩkĩa mĩsingi mĩlũmu ya ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa vamwe. Mavanĩe kũvĩndũa ĩsyĩtwa ya mũvango wa silikalĩ ya Broad Based na kũmyandĩkĩthya ovisinĩ wa syama sya kĩũteti wa ORPP kwĩtha ngwatanĩo rasmi. Kambi ilĩ inaseũvisye kamiti yĩ mwanya ya andũ atano kĩla ngalĩko ya kũseũvya manifesto ya vamwe. Vaa President William Ruto aiweta kana vaingwa ũndũ ũngĩ wĩkĩka no lasima kambi ĩyo ĩsindie ũsakũani wa mwaka twathi, kĩndũ kĩla kĩnavie ĩtheka nĩ ngalĩko ya ũlei. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. We have now started the countdown to the next election. This is why my tone will definitely be changing on a daily basis to make William Ruto one term, because he doesn't deserve a second term if he can ruin our tea industry the way he has done it. Nzama ĩsu ya andũ 10 ĩngĩ yĩkwatĩwe kũneenanĩsya ũndũ wa kwamyanya kĩvathũkany'o ũtongoi katĩ wa ngalĩko ii syelĩ, vala kyama kya ODM kĩthĩtwe kĩisukumĩa kũnewa mwanya wa Deputy President ũla oyu wĩkalĩlwe nĩ Professor Kithure Kindiki, kĩnekumana na kwĩtha nĩkĩkũete ũatĩĩi mũnene wa malembeta ala kĩkũmaa ma kĩsũanĩ, Nyanza, Nairobi, North Eastern na Western kwa President William Ruto. Ataalamu ma kĩũteti mew'ĩte kũvena Kindiki mwanya ũsu kwĩveta ũatĩĩi wa kĩlungu kya vakuvĩ 40% kĩla President William Ruto ũteile ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Mount Kenya ĩla Ruto ũtekwĩw'ana na President wa tene Uhuru Kenyatta aimũkonany'a na kwenda kũvolokya silikalĩ yake. Mkipima wale watu, ule sponsor wao, ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu, ati wakuje washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. William Ruto, please leave President Uhuru Kenyatta alone. President Uhuru Kenyatta is retired, and face your competitor Rigathi Gachagua. Ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya nne. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando. Wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto. Ũatĩĩi wa President Ruto ũendee kũthea kĩĩmanĩ na kyama kya DCP kĩendee kwĩkĩthya mũmbunge wa Gatundu South Gabriel Kagombe ethĩwe no wa mĩtũkĩ kũthama kyama kĩu kya UDA kyumwanĩ kĩĩ. Vala wa kyumwa ũũ ũkethanĩsye na Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP ĩtina wa kũkomana kyathĩnĩ kya ĩkanisa mũsyĩnĩ wa Thika. Kagombe ayongela listi na atongoi ma kĩĩmanĩ na Kenya onthe ala maendee kũthama kyama kĩĩ kya UDA. Ũngĩ e ũla waĩ mũmbunge wa Malindi na minista wa tene silikalĩnĩ ya President William Ruto, Aisha Jumwa, ũla ũnathamie kyama kya UDA na kũlika kyamanĩ kya Wiper kya Kalonzo Musyoka kũu kalĩko wa ũlei, ũyĩendeea kũthingĩlĩla ũete mũteti ũmwe masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident mwaka twathi. Mũsumbĩ ũla ũkĩte wa thanthatũ etawa ata? Etawa ata? Inyw'ĩ mwĩ ma mũvĩsĩ? Mwĩ ma mũvĩsĩ? Kwa manĩna mawa kana mwĩ ma mũvĩsĩ? O na mũikew'e nthoni mũia mbesa. Mooka, nĩnamũnenga mwanya. Nĩnamũnenga kyaũ? Mwew'ai mooka, ĩtanai inyw'onthe kĩla vandũ. Mũthi mamũnenge kyaũ? Na mwauma ala mũyasya no kyaũ? No mwasya no kyaũ? Ethĩĩtwe aikosoa ũkalĩko ũũ ũlĩ kwa kĩla wĩthĩĩtwe aiweta kana mai na agenda kana mũvango wa kũonesya nthĩ ya Kenya na mbee. Na ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ta waki wa nyũmba sya matukũ aa, mũvango wa SHA na kũlũngalya kĩsomo kya CBE. President Ruto kyumwa kĩĩ nũvingũie kĩla sekita vaa Kenya kĩwanza kya kũnengana mawoni. Mũvangonĩ ũla wambĩĩsye wa kũvũnĩa ndoto ĩngĩ ya Kenya wa Beyond Vision 2030, ũla ũnaendie ũikalĩka ũteti, ĩndĩ ngalĩko ũlĩ yaweta kana ũũ nĩ mũvango wa President William Ruto kũvw'ĩkĩa mawee kuma ũtongoi wake mũthũku wa myaka 5. This cannot be, and I make it very clear, this is not a government project. This is a people's project. Mimi nitaenda Luo Nyanza. Nitaenda kila mahali. Kwa najua mafikira ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, si upuzi? Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa, kwa Wakenya wamuonee huruma kiasi, ndio afanye apatiwe raundi ingine. Tunamwambia ng'o, ni one term na ni one term. Mũtongoi TV nĩlivotie kũmbĩa siasa, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.